السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sè rabu bânnya', tapè sè ajâwâb salam dhân kaulâ sakonè', bi' dhân kaulâ èolangana polè. Ghâ-moghâ sè ajâwâb mandhâr rezekkèna lancar kabbhi, mandhâr katoronna soleh-soleha, bân ghâ-moghâ Allah maghâmpang parjhâlânan haji bân umroh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. Hadratal kurama wal afadil sè sanget abdhina molja'aghi, para alim, para ulama, para kiyaè, para ustad, ustadzah, para ibu nyai jhughân, wabil khusus Kiai Abdul Hamid, Kiai Abdul Latif, bân sadhâjâna para kiyaè neng Durjan, wabil khusus jhughân mempelai berdua, sè ghâ-moghâ ajunanèpon Allah menghendaki kebaikan kepada dua mempelai ghellâ' kènto, jhudhuwân molaè neng dhunnya ngantos ghu-lagghu neng akhèrat. Amin, Allahumma amin. Ngèrèng shalawatan dhimèn. Shalatullah, salamullah. Shalatullah, salamullah. Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Wa kulli mujahidin lillah bi ahlil bad. Ya Allah. Salatullah, salamullah. Rasulillah. Salatullah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka manten anyar, teppa' aghântè kalambhi. Ra-kèra ghi' kalowar polè napa bhunten? Oh, kalowar. Mon kalowar berarti kèng ngèdingngaghi. Kobâtèr koncèyan. Nikah ka'dinto ada tiga program. Sanapa, Pak? Ada tiga program. Ada program jangka pendek, jangka menengah, jangka panjang. Ponapa jangka pendek? Ghellâ' sabâgiyân ampon èterrangngaghi sareng Kiai Abdul Latif. "Tanakahu tanasalu, fa inni mukatsirun bikumul umam yaumal qiyamah." Rawahu Ibnu Majah. Orèng manabi akabin kènto, Nabi marènta akabin, aghâbây ana' pabânnya'. Orèng ka'dinto ana'na bânnya' napa bhunten, Pak? Alhamdulillah, padâ bi' dhân kaulâ. Rèng-orèng nyangka dhân kaulâ kènto dâri Durjan. Anapa? Dur-gheddur Durjan polana. Katèlang lemmes, tapè ana' kaulâ lèma', alhamdulillah. Ma' bisa, èngghi. Sabâb Nabi kènto adhâbu, "Khairun nisa al-walud." Sè ghus-bhâghus rèng binè' dâlem riwayat Abu Dawud kènto, ghus-bhâghus rèng binè' kènto rèng binè' sè ghâmpang alahèrraghi. Kalau ada perempuan sing mana'an, ca'èpon rèng Jhâbâ, ghus-bhâghus rèng binè' kènto sè arembi'ân. Tapè lebbi saè polè mon bâdâ rèng lakè' sè mènta'an. Èngghi napa bhunten, Pa'? Pa', panjhennengngan andi' pottra sè mènta kaadâ' panjhennengngan napa binèna, Pa'? Ta' ajâwâb, Pa', Bapa'. Anapa? Mon ta' èberri' ta' nyapa polana. Èngghi napa bhunten, Pa'? Mè' padâ bi' rèng Sorbhâjâ sampèyan, Pa'. Mè' padâ bi' dhân kaulâ. Sakalèyan aghi' program jangka pendek kènto, pasenneng. Pasenneng è dâlem pernikahan ghâbây ana'. Napana polè mon sampè' ta' andi' kalakowan, Pa'. Dhâddhi dhân kaulâ bânnya' ana' kènto polana ta' andi' kalakowan, dhâddhi sabâdâ sè èkalako bi' kaulâ. Kèng mon panjhennengngan ella, lagi nyarè kanca, ponapa sè bisa juwâl, juwâl. Kasab ponapa sè bisa èlakonè lampaèn, Pa'. "In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih." Panjhennengngan bâ'-abâ'ân kènto, ketika awal menikah ta' aghâdhuwân rezekkè, ta' andi' kalakowan, akabin lakonè dhimèn pernikahan, Allah bhâkal marèngana rezekkè dengan anugerah dan jhughân keberkahan dhâri ajunanèpon Allah, maka bhâkal bâdâ'â rezekkèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Kènto pertama. Kedua, jangka menengah. Mon jangka menengah kènto, Pa', bâ'-abâ'ân tenoro' berlaku, Pa'. Mon jangka awal karo aghâbây ana', bâ'-abâ'ân la lambâ' nèka, Pa'. Jangka menengah kènto hak dan kewajiban suami istri. Imam Abu Dawud jhughân meriwayatkan, bâdâ sèttong sahabat atanya dâ' Nabi, "Ya Rasulullah, ma haqqu zaujati ahadina alaih?" Nabi, kami para suami kènto, Nabi, ponapa kewajiban kami untuk para istri kami? Nabi ajâwâb lèma', Pa'. Bu', tengngerrè, Bu', ghi. Panjhennengngan dâ' lakèna, tengngerrè lèma' kewajiban suami dâ' para istri. Ponapa dhâbuna Nabi pertama? "An tut'imaha idza ta'imta." Para lakè, para bapa' kènto mon adhâ'âr nyaman, jhâ' kaloppaèn rajina parèngè dhâ'âr sè nyaman. Mon panjhennengngan è compo' ongghi' dalam kondisi belum mampu, bujâ cabbhi, ngèrèng para rèng binè' pasabbhâr dhimèn. Tapè ketika kemudian rèng lakè' kènto ampon jaya, ampon bisa ngobângè è lowar, soto dhâghing biyasa èdhâ'âr bân arè, bungkossaghi rajina. Jhâ' sampè', Bu', rèng lakè' è lowar soto asli sè èdhâ'âr, pas rajina binèna è dâlem compo' soto sè bânnè asli sè èdhâ'âr. Soto napa? Mi soto ternyata. Èghâlui bi' sè binè', "Kemma, Ka', mè' tadâ' dhâghingnga, Ka'? Bâuna bâu soto, rassana rassa soto." Èghâlui bi' rèng binè' kènto molaè pagi sampè' sore, bâdâ dhâghing napa bhunten? Ta' kèra nemmo, anapa jhâ' 2.500, Bu'? Dhâddhi rèng lakè' kènto, ponapa sè èdhâ'âr rèng lakè', parèngè rèng binè', rajina parèngè. Mellas padâ mellas, senneng padâ senneng, bhunga padâ bhunga. Kènto. Manabi dalil Qur'anna, "Wal yunfiq dzu sa'atin min sa'atih." Orèng sè ampon èparèngè kajembhârân rezekkè, maka cara memberi nafkah kepada istrinya disesuaikan dengan kelancaran rezeki yang telah diberikan oleh Allah kepadanya. Ngèrèng shalawatan polè. إلهي سلم الأمة من الآفات ومن هم ومن غمة بأهل البدر. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. Sè nomer duwâ', dhâbuna Nabi, "Wa an taksuwaha idza iktasaita." Ponapa sè èangghuy panjhennengngan, Pa'? Kaèn saè sè èangghuy panjhennengngan. Kalambhi bhâghus sè warna-warni sè panjhennengngan obângngaghi, rajina jhughân berikan pakaian, Pa'. Rajina jhughân parèngè angghuyan, Pa'. Ta' kèngèng, Pa'. Panjhennengngan tar ka Sorbhâjâ ka Ramayana mellè kalambhi sè cè' ghântengnga. Begitu pas rajina panjhennengngan, èkebâ ka TV. Ghellâ' nè Sorbhâjâ kè TV bâdâ duwâ', Pa'. TV sè samolaran nyamana Tunjungan Plaza, Pa'. Panjhennengngan ngobângè ka sè larang, begitu rajina èkebâ ka TV sèttongnga. Napa? Tugu Pahlawan, Pa'. Sè 123 ghitu, Pa'. Bu, panjhennengngan tobâna èkebâ ka Aksan apa bhunten, Bu? Alhamdulillah, bhunten. Dhâddhi, manabi rèng lakè' kènto èparèngè angghuyan dâri Allah sè saè, rajina panjhennengngan parèngè, Pa'. Sè nomer tello', dhâbuna Nabi, "Wala tadribil wajh." Jhâ' ampo nempèlèngan. Jhâ' ampo nokolan binè. Kènto Nabi ta' ngalarang kènto, Pa'. Ghellâ' mangkèn kènto di Indonesia bâdâ undang-undang nyamana KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Mon bâdâ rèng lakè' sampè' nempèlèng rèng binè', pas èpangghi sareng Komnas Perempuan, maso' pengadilan kènto, Pa'. Dhâddhi mangkèn kènto rèng lakè', mon rèng binè' kènto ghel-megghelin, panjhennengngan ngala, Pa'. Mon ta' sabbhâr, jâ-kajâ. Carana rèng binè' kènto lè ta' ngamokan ghâmpang. Kadhi napa? Bâk tadâ' toko emmas. Èngghi bhunten, Bu? Cocok napa bhunten mon panjhennengngan ngamok pas bi' lakèna èajhâk ka toko emmas? Poron napa bhunten? Poron, Pa'. Binèna panjhennengngan ngamok, "Ayo, Lè', ka toko emmas, Lè'." Langsung rèng binè' kènto, insyaallah, setelah dibelikan emas, rajina panjhennengngan langsung senneng, Pa'. Sè lakè' pas dhâddhi sennep. Anapa mè' sennep? Pèssèna korang polana. Kèng mon ghulâ laèn, Pa'. Binè ghulâ kènto mon mènta emmas, ghulâ neng-enneng. Torèna mellèyaghi emmas, neng-enneng ghulâ, Pa'. Kenapa? Karena ada pepatah dalam bahasa Indonesia, "Diam itu adalah emas." Mangkana neng-enneng tok ghulâ. Ngala, Pa'. Sè nomer tello', "Wala tuqabbih." Jhâ' abâ'-jhubâ'i rajina di depan banyak orang. "Adhu, mon tang binè," misal, kènto ta' kèngèng. Anapa? "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Suami istri kènto, Pa', padâna angghuyan pakaian, Pa'. Kakoranganna bâ'-abâ'ân kènto ditutupi oleh istri. Panjhennengngan mon bâdâ ana' sakè' ta' iso sabbhâr, Pa', rajina panjhennengngan sè sabbhâr, Pa'. Lem-malem pottrana panjhennengngan nangès, panjhennengngan lesso, rajina panjhennengngan sè noghuwi kènto, Pa'. Rèng binè' kènto sambi ngantok ngemban ana' molaè koltong sampè' sobbhu, kowat, Pa'. Bâ'-abâ'ân rèng lakè' aghindhung kènto ta' kowat. Kèng mon aghindhung embong mè' kowat sanèka la. Bhendher dhâpon kèyaè ghellâ' ghi' saè. Bâkto kajeddhing nèka kowat. Padahal ana' kènto lebbi dhâmmang, satengnga jam ta' kowat. Anapa? Polana rèng lakè' kènto lebbi senneng aghindhung sè bâdâ nafsona, Pa'. Nèka, jhâ' sampè' rèng lakè' kènto kalowar dhâbuwân jhubâ' dâ' rèng binè'. Termasuk ta' langkong, dan kaulâ perlu mengingatkan, jhâ' sampè' rèng lakè' kènto ghâmpang mengucapkan kata cerai. Napa, Pa'? Jhâ' sampè' rèng lakè' kènto pang-ghâmpang adhâbu tellak. "Kakè bi' sèngko' ètellak, Lè'." Lah, kènto bahaya kènto, Pa'. Mètorot mazhab Syafi'i, bâdâ tello' lafat è dâlem Al-Qur'an kènto sè èsebbhut kalabân talak sharih, talak sè terang-terangan, ta' bhuto dâ' niyat. Misal bâdâ rèng lakè' adhâbu, "Thallaqtuki," otabâ, "Sarrahtuki," otabâ faraqtuki. Tello' kalimat kènto, langsung seketika rèng binè' kènto terceraikan oleh suaminya. Kakè bi' sèngko' èpèsa. Nah, kènto, Pak. Kata-kata èpèsa kènto diambil dari kata-kata farraqtuki. Otabâ rèng lakè' adhâbu, "Lè', kakè bi' sèngko' èleppas," kènto bahasa dari sarrahtuki. Kakè bi' sèngko' ètellak. Nah, nèka. Sakalèyan aghi', rèng lakè' tiga kalimat kènto jâgâ jhâ' sampè' kalowar. Ta' parlo dâ' pengadilan agama, mon rèng lakè' kènto adhâbu tiga kalimat kènto, dhâddhi talak. Nèka mè' padâ teggang kabbhi nèka, napa nèka, Pak? Nako' èto, Pak? Galau. Ngèrèng shalawatan polè. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi ahlil bad. Allahumma shalli ala Muhammad. Kalau ada seorang suami yang pernah mengucapkan kata-kata cerai, dhuli seorang suami kènto rujuk, "Raja'tuki, Lè', dân ghulâ arujuk dâ' sampèyan." Setuju ta' setuju rèng binè', pernikahan kènto sah, telah rujuk kembali. Dhâddhi, mon bâdâ perkataan sè ta' sengaja, otabâ panjhennengngan loppa, otabâ ta' sadar karena emosi, è dâlem madhab Syafi'i, emosi kènto tettep dhâddhi tellak. Panjhennengngan dhâbuwâghi, "Raja'tuki, sèngko' arujuk polè dâ' sampèyan, sèngko' abâli polè dâ' sampèyan." Pas bâdâ carèta nèka, Pak. Bâdâ rèng lakè' kènto acerrai bi' binèna. Begitu acerrai, rèng binè' kènto palèman ka compo'na rèng seppona. Setelah ollè samènggu, rèng lakè' kènto bâru ghâressa. "Sèngko' biyasana ghu-lagghu bâdâ sè nyèyappaghi dhâ'ârân. Begitu dicerai, begitu bercerai dengan istri, adâ'. Kodhu mangkat dhibi' nyarè dâ' bârung. Biyasana tello arè sakalèyan bâdâ sè abâ-kombâ nompo' kalambhina panjhennengngan è dâlem compo' kènto. Biyasana ghulâ pareng panjhennengngan ada kenikmatan bersama dengan istri, èlang. Anapa? Terjadi cerai." Ampon, Pak, ollè samènggu rèng lakè' kènto, Pak, nelpon ètto' ka sè binè'. Bi' sè binè' ètola' ètto', Pak. Sampè' rèng binè' kènto aghântè nomer HP. Ta' korangan akal rèng lakè' kènto nyarè cara. Anapa? Kayaknya tadi perempuan yang saya cerai itu entar ke konter. Kayaknya dia beli HP dan nomor baru. Ètanya'aghi ka konterra. "Tang binè ghellâ' nomer bârâmpa sè èbelli?" Otabâ ètanya'aghi, "Mellè pulsa dâ' enna' bârâmpa nomerra?" Ampon ètelpon polè, Pak. Tettep ètola' bi' sè binè', Pak. Karena setiap hari nelpon, akhirnya sè binè' kènto ngamok, Pak. Èangka' tapè èghighiri sè lakè'. "Assalamualaikum, Lè'." "Waalaikumsalam. Bâdâ apa mè' nelpon ètto'?" "Saporana, Lè', engko' andi' ta' bisa, Ka'. Saporana kita rujuk." "Ta' bisa," ca'èpon sè binè'. "Sampèyan cè' ghâmpangnga ngoca'-ngoca' rujuk, ta' enga' lambâ' sampèyan sè ngoca' tellak nyang sè binè'." "Bhunten, Lè', rujuk ongghu." "Ta' bisa. Coba sampèyan ka dâpor, Ka'," nyang sè binè'. "Anu napa, Lè'?" "Pokok ka dâpor." Ampon, Pak, sè lakè' kènto ka dâpor. "Ambil piring, Ka'." Sè lakè' ajâwâb, "Ampon, Dhi', ampon saya pegang piringnya." "Lempar ke tanah." Seperti itu, Ka', perasaan seorang perempuan. Perasaan seorang perempuan kalau sudah pecah tidak mungkin disatukan, ca'èpon sè binè'. Sè lakè' ajâwâb, "Lè', bi' engko' sè èlempar ghellâ' pèrèng plastik, Lè', dhâddhi ta' pecca, Lè'." Ca'na sè binè', "Mon dâ' iyâ sampèyan konè'è ghulâ, Pak." Dhâddhi sampèyan siapaghi, Pak, è compo', Pak, jhâ' pèrèng, jhâ', napa nyamana, pèrèng bellèng kabbhi. Siapaghi sè, napa nyamana, sè plastik, sè gelas-gelas aluminium. Èngghi kor jhâ' ter-bhânter mon aluminium. Dhâddhi sakalèyan aghi' rèng binè' kènto, Pak, Mon la kadhung tersakiti, Pak, rèpot bârâs, Pak. Kènto mè' tegghâng kabbhi, Pak, Bapa', anapa nèka, Pak? Ngantok napa kèng la terro ondhâng palèmana nèka, Pak? Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer dua, perceraian kènto kinayah, semmonan. Jhâ' sajân secara kalimat kènto menunjukkan cerai, tapè bânnè cerai. Napa? Misal rèng binè' anyanyi, Pak. Marè rèng lakè' bi' rèng binè' atokaran, sè binè' bi' sè lakè' èajhâk ka kamar ta' ghellem. Ayo ralè ka kamar. Enjâ' ta' ghellem ko'. Pas è adâ'na labâng kènto sè binè' anyanyi, "Pulangkan saja aku pada ibuku." Pas lakè' ajâwâb, "Ghât minggat, lè-molè kakè." Mon rèng lakè' nèka adhâbu sakènto, Pak, kènto kinayah anit tolak. Napa kinayah? Semmonan. Kalau dengan ucapan lè-molè kakè, mon andi' niyat talak, dhâddhi talak kènto, Pak. Tapè mon adhâbu, "Bhunten, kaulâ ta' niyat atellak, jhâ' binè kaulâ sè aghârâèn. Bhunten, kaulâ ta' andi' niyat," berarti bukan dalam kondisi keadaan tellak. Otabâ, "Kakè bânnè tang binè, la, Lè'." Kalimat "kakè bânnè tang binè" kènto jhughân kinayah. Mon sampè' andi' niyat cerai, waqa'at tolak, dhâddhi cerai kènto. Kèng mon panjhennengngan adhâbu, "Kakè bânnè tang binè," hanya sekedar ucapan dan bukan kata-kata cerai, bhunten bânnè perceraian. Otabâ nèka, Pak, sè semmo serrèng rèng lakè' nèka, Pak. Bâdâ rèng lakè' kènto entar ka pasar. Anapa? Rajina ngater pottrana ka sakola'an TK. Bâdâ rekreasi ka Malang, bâdâ rekreasi ka Jhâbâ Tengnga. Pas bi' kancana èdhâbuwi, Pak. "Lah, sampèyan mè' entar ka pasar kadhibi', Pak?" Pas lakè' kènto ngako, "Sèngko' bujang polè." Lah, nèka, Pak. Kata-kata "ana azib" atau "saya dalam keadaan jomblo" padahal andi' binè, nèka mètorot Imam Khatib Asy-Syirbini kinayatun anit tolak kènto. Kèng mon kèng karo niyat aghâjâ', bhunten ta' ponapa. Engko' bujang polè, engko' la duda, padahal ghi' andi' rajhi. Kènto sekali lagi kinayatun anit tolak. Kèng nya'-bânnya'na rèng lakè' kènto, ketika adhâbu ngako duda, ketika ngako duren, napa duren nèka, Pak? Duda keren nèko. Padahal ghi' andi' binè. Nèka sakalèyan aghi', bâdâ ulama sè adhâbuwâghi kinayatun anit tolak. Mangkèn, Pak, nantè' manten nèka san-mèsan. Ngèrèng shalawatan dhimèn. Ilahi sallimil ummah minal afat wa min hammin wa min ghummah bi ahlil bad. Salatullah, salamullah ala Taha. Salatullah, salamullah. Ghâlânon, mon panjhennengngan ampon satu kali cerai, rujuk, kènto ampon maso' hitungan sèttong. Pas mèsalla taon adâ' cerai polè, maso' hitungan duwâ' cerai kènto. Kalau sudah dua kali perceraian, Allah adhâbu, "At-talaqu marratan." Talak kènto dua kali, Pak. Kènto ampon lampu kuning kènto. "Fa imsakun bima'rufin aw tasrihun bi ihsan." Mon la lastarè tellak du kalè, mon andaikan lakara ampon judhu, jaga dengan sebaik-baiknya. Mungkin lakar la ta' cocok, lepas. Anapa? Mon lastarè tiga perceraian kènto, "Fa in thallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zaujan ghairah." Mon sampè' perceraian kènto tiga kali, Pak, kènto yang disebut dengan talak ba'in. Napa talak ba'in kènto? seorang suami pertama tidak boleh kembali kepada istrinya, sehingga istrinya kènto kodhu alakè bi' rèng lakè' laèn, Pak. Rèng lakè' laèn kènto menceraikan, menjalani iddah, baru bisa kembali kepada suami pertama. Mè' cè' kerrengnga kènto, bhunten, Pak. Allah ta' kerreng, Pak. Sifat rahmatta Allah kènto jauh lebbi rajâ tèmbhâng morkana Allah. Lha mè' sampè' akadhi kèya, polana sè lakè' pang-ghâmpang ghâllu dengan kata-kata cerai. Dhâddhi jhâ' sampè' kènto, Pak. Sakalèyan aghi', semarah-marahnya rèng lakè' jhâ' sampè' mengeluarkan kata-kata cerai. Serreng-kerrengnga panjhennengngan jâ-kajâ, jhâ' adhâbu tellak. Dâ' napa? Kalowar panjhennengngan. Dhâddhi, misal bâdâ rèng lakè' bi' rèng binè' atokar, kobâtèr terjadi perceraian, kalowar panjhennengngan nyarè kancana ko'-roko'an, abârung ka kopi. Kalabân cara sakènto panjhennengngan insyaallah kemudian tidak akan emosi sehingga kemudian tidak akan mengucapkan kata-kata cerai. Understand napa bhunten nèka? Bu'-embu' mè' tegang kabbhi, napa sampèyan, Bu? Fahimtum? Wah, nèka pondhukan kabbhi nèka. Dhâddhi sakalèyan aghi' ngèrèng kènto. Dan kaulâ sareng panjhennengngan dalam pernikahan kènto ta' cokop hanya sekedar memberi nafkah, ta' cokop hanya sekedar memberi rumah, tapè fikih tentang perceraian kènto juga perlu dijaga. Anapa? Agar suami istri kènto saling sama-sama menjaga, tidak membuat gara-gara untuk mengucapkan kata-kata cerai. Naudzubillah. Pon, sakalèyan aghi' ngèrèng para rèng lakè', jâgâ dhâbuwân kènto. Pada intinya kewajiban rèng lakè' kènto tello'. Napa'an, Pak? Sandang, pangan, papan. Sandang, rèng binè' parèngè angghuyan. Pangan, rèng binè' parèngè dhâ'ârân. Papan, rèng binè' parèngè compo'. "Wa askinuhunna haitsu sakantum min wujdikum." Tempatkan istri-istri panjhennengngan kènto di mana pun panjhennengngan berada sesuai dengan kemampuan panjhennengngan. Panjhennengngan ghi' mampu ècompong rèng seppo ngèrèng bertempat tinggal di rumah orang tua. Tapè alhamdulillah, Pak, dân kaulâ ta' sombong, ta' ènggi. Makè dân kaulâ kènto lambâ' akabin ta' ngèbâ ponapa. Selama 15 taon, istri saya, saya inapkan di hotel, Pak. Hotel napa? Hotel Mertua Indah, Pak. Neng-enneng è romana mattowa, Pak, 15 taon, Pak. Anapa? Jhâ' ta' mampu dân kaulâ. Dhâddhi, "Haitsu sakantum min wujdikum." Panjhennengngan molaè mampu ngontrak, ngèrèng ngontrak. Panjhennengngan molaè mampu abângon, ngèrèng abângon compo'. Sesuai dengan kemampuan, Allah ta' maksa. Sakalèyan aghi', lambâ' kènto, Pak. Kewajiban rèng lakè' kènto karo tello', Pak. Sandang, pangan, papan. Mangkèn bâdâ pètto', Pak, kewajibanna rèng lakè' kènto, Pak. Sanapa, Bu? Catet, Bu. Ponapa'an kewajiban rèng lakè' pètto' kènto? Pertama, selain sandang, kedua, pangan, katello', papan, sè nomer empa', mangkèn rèng binè' mènta ka rèng lakè' kènto, mènta cas-casan. Napa cas-casan? Maksodda HP. Ènggi napa bhunten, Pak? Rajina panjhennengngan mènta HP kabbhi napa bhunten? Begitu rajina panjhennengngan andi' HP, rèng binè' kènto nuntut sè nomer lèma', napa? Paketan. Ènggi napa bhunten? Pak, tadâ' paketna nèka, Pak. Begitu wifi-na mandek, wifi-na matè, Pak. Omong ngalèyaghi, Pak. Ampon la sossa mangkèn rèng lakè' nèka, Pak. Dhâddhi nomer lèma' kènto paketan. Nomer ennem napa? Perawatan. Rèng binè' lambâ', rèng binè' lambâ' ghento. Beddhâ' citra kèya la cokop. Okana la cè' sennengnga. Mangkèn ta' ghellem mon ta' sè glowing-glowing kèsa. Èngghi napa bhunten, Bu? Adâ' tapegghâ bapang sampèyan, Bu. Noro' perawatan 1,5 juta sampèyan. Sè ètèngghu sponsor orèng sè raddhin. Wah, orèng sè raddhin makè ta' osa perawatan, pagghun raddhin, Pak. Mon orèng kokop kadhi napa, Pak? Dhâddhi sakalèyan aghi', wah, mènta nomer 5, nomer 6 ghento, wah, perawatan. Mon ta' glowing, mon ta' kalincrong, pas ta' ghellem rèng binè' mangkèn. Bân sè palèng berrâ' nomer 7, napa? Kreditan, Pak. Mènta kredit roma, mènta kredit motor, adâ' tolghâs tengnga'na lakèna sampèyan nèka, Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi sakalèyan aghi', ngèrèng dhân kaulâ sareng panjhennengngan, berkaitan dengan keadaan ghento, jhâ' nuntut berlebihan dâ' lakè di luar kemampuannya aja. Ponapa sè èkamampu dâri lakè ghento syukurin. Syukurin dhimèn. Jhâ' ajhelling ka orèng sè lebbi soghi. Jhâ' ajhelling dâ' orèng sè lebbi mampu. Anapa? Ta' kèra marè. Dhâddhi Nabi è dâlem hadis riwayat Imam Muslim, Nabi adhâbu, "Unzuru ila man huwa asfala minkum." Mon panjhennengngan ghento ajhelling orèng, jhâ' ajhelling ka attas, ajhelling ka bâbâ. Kadhi napa ajhelling ka bâbâ? Mon panjhennengngan aghâdhuwân dâ-motor, jhâ' nèngalè orèng sè aghâdhuwân mobil. Nèngalè ka sè ajhâlân otabâ sè asepèdaan. Alhamdulillah, dhân kaulâ asepèdaan motor. Nèka ghi' bâdâ tatangghâ dâjâ ternyata ghi' asepèdaan pancal. Asokkor ghento, Pak. Huwa ajdaru. Orèng yang senantiasa nèngalè dâ' bâbâ ghento lebbi layak untuk kemudian mensyukuri nikmat dari Allah. Mon nèngalè ka attas, Pak, adâ' marèna, Pak. Panjhennengngan ka Sorbhâjâ, pas kemudian melewati Kapasan, ajhelling toko cè' rajâna. Ta' marè, Pak, dângalla, Pak. Pas kemudian terros ka lao' daerah THR, bâdâ hotel, bâdâ apartemen, adângal, ghi' ta' marè, Pak. La sakè' tengnga, Pak. Anapa? Ajhellingnga ka attas, Pak. Pas entar polè ka daerah Tunjungan, abâ ta' rè-marè, Pak. Bâ'-abâ'ân ghento, sakalèyan aghi' nèngalè dâ' bâbâ. Dzalika huwa ajdar alla tazdari ni'amallah. Orèng mon sè nèngalè dâ' bâbâ, ta' nèngalè orèng laèn yang mendapatkan nikmat lebbi ghento, akan tidak kemudian meremehkan nikmat dari Allah. Ternyata, alhamdulillah, kabâdâ'ân nga' rèya sèngko' sehat. Tatangghâ bhendher, tatangghâ soghi, tapè kè'-sakè'an. Kaulâ atanya, Pak, panjhennengngan èparèngè sehat sareng soghi nè'matan ghimma, Pak? Sagenna, sagenna, mè' sajâ kalèro ngèdhing kaulâ. Èolang Nabi kaulâ. Panjhennengngan èparèngè pèlèhan sehat sareng soghi, mèlè ghimma, Pak? Jhâ' no-ano napa, Pak? Mon wa'-duwâ'ân karowan, sala sèttongnga. Èolangna polè. Soghi napa sehat? Ongghuwân, to? Lerres, Pak. Anapa? Sakènto. Nè'mat dâri Allah kènto ta' kodhu soghi, Pak. Panjhennengngan dhân kaulâ sareng panjhennengngan sehat, nèka luar biasa nè'mat. Anapa? Orèng soghi kènto, Pak, mon sakè', ta' ènggi, sakè'na kènto ra'-berra', rela menghabiskan hartanya demi sehat, Pak. Bâ'-abâ'ân ternyata kènto sehat, Allah ta' marèngè sakè', kènto ampon nè'mat. Bâdâ rèng Sorbhâjâ kènto compo'na tingkat pètto', Pak, kèng stroke, ta' bisa menikmati, Pak. Ta' iso ongghâ. Bâdâ jhughân rèng Sorbhâjâ kènto restoranna 10, Pak. Bâdâ restoran Padang, restoran cem-macem, Pak. Tapè ternyata aghâdhuwân penyakit darah tinggi, aghâdhuwân penyakit kolesterol, aghâdhuwân penyakit gula darah, kencing manis. Sareng dokter ta' ollè adhâ'âr, Pa'. Èpakon adhâ'âr kangkong, Pa'. Èpakon adhâ'âr ijo-ijowan, ca'èpon rèng Sorbhâjâ, ca'èpon rèng kènto biru-biruan, Pa'. Napa ru-biruan, ghâs? Daun, yâ. È kènto bâdâ ijo napa biru è kènto? Adâ' napa kènto? Kènto biru kènto, Pa'. Biru, ca'na rèng Madhurâ kènto biru. Biru daun, biru ngodâ. Makanya orang-orang Madhurâ kènto aghâbung ka bonek, sareng ca-kanca bonek ta' ètarèma, Pa'. Anapa? Karena jargon dari bonek itu bajul ijo, Pa'. Mon Madhurâ dhâggi' dhâddhi bajul biru. Wah, obâ ca'na rèng Sorbhâjâ. Dhâddhi sakalèyan aghi', dân kaulâ sareng panjhennengngan, panjhennengngan sehat, èparèngè dhâ'âr embe', siap, Pa'. Lagghu' panjhennengngan ètraktir bâdâ orèng kabinana dhâ'âr rawon, monggo. Dumalem bâdâ orèng asonnat nyembelli embe' polè masa' satè, siap, Pa'. Kalagghuna polè bâdâ orèng nraktir aghâbây ghulè, siap. Pertanyaannya, sèra sè ngajhâk, Pa'? Bâdâ sè ngajhâk napa bhunten, Pa'? Lah, nèka mon tadâ' sè ngajhâk, èngghi pas padâ. Èngghi pas nyarè ghellâ' kissa, Pa'. Nyarè napa? Nyarè rendang. Rendang napa? Rendang sè dâ-modâ. Napa rendang sè modâ? Mi rendang kissa la, Pa'. Sè 3 èbuwân kissa. Mi Aceh bhâreng kissa. Kan sajâng sajâ. Mon dâri plappana kan sajâ cè' nyamana, Pa'. Tapè begitu èghudhek, begitu èghâllu, ta' kèra èpangghi. Sakalèyan aghi' ngèrèng. Dân kaulâ sareng panjhennengngan manten anyar, manten lawas, ngèrèng kènto. Program pertengahan kènto èjâgâ, yakni kewajiban para suami dâ' para istri. Terakhir. Biyasana sampè' kol sanapa nèka, Pa'? Jhâ' reng-kerreng, Pa', mon sobbhu nèka, Pa'. Nèka bhâi kaulâ marèna 10.30. Dâpa' ka Sorbhâjâ, Pa'. La rèpot sè ajâgâna binè kaulâ nèka, Pa'. Èngghi panjhennengngan nyaman ma'-semma'. Dâpa' ka compo', la lè' jhâ' tèdung ghâllu. Mon binè kaulâ kalowarga ampon, Pa', la aghentang kabbhi, Pa', napang kabbhi pajhârina. Sè terakhir, program nikah kènto jangka panjang. Ponapa? Akhèrat. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Sadhâjâna rèng lakè', manten anyar rèng lakè', manten lawas, dâ' ana', dâ' binè ta' cokop nafkah. Ponapa? Salamettaghi ghu' è akhèrat. Jhâ' sampè' bâdâ sè nyangkut ka naraka. Na'udzubillah. Kènto jangka panjang. È dâlem ayat sè laèn Allah adhâbu è dâlem surat Adz-Dzariyat, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biiman. Wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatna min amalihim min syai'. Kullu nafsin bima kasabat rahin." Dhâbuna Allah, Pa'. Mon bâdâ embanna orèng soleh maso' sowarghâ, na' potona jhughân orèng soleh beriman, kompoyya jhughân ngèrèng dengan kasolehan, dengan keimanan, ghu'-aghu' è akhèrat kènto, Pa', alhaqna bihim. Allah sosolaghi, Pa'. Ha, nèka. Mas Soleh kènto, ataupun juga yang lain yang dalam menjadi pernikahan, Pa'. Mon ghu'-aghu' embanna bâ'-abâ'ân kènto maso' sowarghâ, Pa'. Bâ'-abâ'ân kènto katut. Bâ'-abâ'ân kènto èpanoro'. Syaratna apa? Kodhu iman. "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biiman." Dhâddhi ngèrèng jâgâ. Panjhennengngan è dâlem kalowarga saampon ahli solat, kènga'aghi na' poto tettep untuk melakukan solat. Panjhennengngan è dâlem kalowarga sè ahli ibadah ngèrèng, tettep èjâgâ. Anapa? Dân kaulâ sareng panjhennengngan è dhunnya dalam keadaan beriman kènto, Pa'. Ghu'-aghu' sampè' dâ' akhèrat tettep apolong kalabân na' poto è dâlem sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Sakalèyan. Sakalèyan aghi', karna ghento ampon cokop malem, bân dhân kaulâ ta' langkong parjhâlânan ka Sorbhâjâ ghento. Sajâ' rassana naèk lèbât tol, Pak. Tol napa? Tol ngantol, Pak. Molaè dhâri napa nyamana, ghi, sa? Molaè dhâri, ghi, terros lèbât, ghi, bokong, alhamdulillah. Tengnga moro bârâs, Pak. Ta' parlo pècet. Anapa? La goyang dhibi' polana. Bân ghâ-moghâ panjhennengngan sadhâjâ Allah marèngana sehat wal afiyah, lanjhâng omor. Ghuru dhân kaulâ sareng panjhennengngan èngghi ka'dinto Kè Fakhri sè ampon wafat bâri'. Ghâ-moghâ Allah marèngana rahmat, marèngana terrang è dhâlem alam kobhur beliau, bân keberkahan perjuangan beliau sè ampon adhâddhiyâghi Bhângkalan ghento kota zikir dan kota sholawat. Ghâ-moghâ na' poto dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ jhughân menjadi ahli zikir dan ahli sholawat. Bân ghâ-moghâ kabinan manten anyar ghento Allah adhâddhiyâghi perkompolan pernikahan dua sejoli yang membahagiakan dhunnya ngantos akhirat. Katoronan dhâddhi katoronan solehah, dhunnya ngantos akhirat. Bân sakalèyan aghi' dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, ghâ-moghâ barokana Syaikhona Kholil sakeluarga bân sadhâjâna para ulama èparèngana jhughân dâ' dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Biniyatil qabul wa husulil ma'mul bijahir Rasul. Al-Fatihah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا وباء إلا رفعته، ولا نكاحا إلا باركت فيه، ولا رزقا إلا وسعته، ولا ولدا إلا علمته، ولا تلميذا إلا نفعت علمه، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فسهل لنا أمورنا، واشرح صدورنا، واقض حوائجنا، حوائج الدنيا والآخرة. يا مدبر دبر، يا ميسر يسر، سهل لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. يا من لا يحتاج إلى بيان وتفسير، ما نحتاج إليك كثير، وأنت به خبير وبصير، بجاه النبي البشير، على ما جرت بالمقادير. اللهم بارك لهما، اللهم بارك فيهما، اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وسيدتنا خديجة الكبرى. اللهم يا الله، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم رب اجعلنا مقيمي الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاءنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Cokop sakènto dhâri abdhina, sala lopot nyo'on pangapora dâ' tuan rumah, dâ' para kiyaè, mator sakalangkong dâ' ca-kanca Banser, dâ' ca-kanca Rijalul Ansor, dâ' ca-kanca IPNU, dan sadhâjâna para alumni pondok pesantren. Sakalèyan aghi' mator sakalangkong, jazakumullah. Bân pangapora sè cè' rajâna, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.